¿Cómo es la forma correcta de utilizar el fonendoscopio? Esto lo muestro porque muchas series médicas y en la televisión utilizan el fonendo de forma incorrecta. ¡Qué calidez! El fonendoscopio tiene dos olivas con cierta angulación hacia adelante. Es para que siga la dirección del conducto auditivo. Por tanto, el fonendoscopio se abre de esta manera y se pone las olivas en las orejas con la dirección hacia adelante, siguiendo el conducto auditivo. Si pones el fonendoscopio hacia el otro lado, probablemente puede que escuches algo, pero no se bloquea bien el conducto auditivo y la verdad es que no tapa bien y por tanto se escucha todo lo de afuera y no escuchas bien lo que estás tratando de ocultar.